Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahid Abdul Aziz dan nama teman kelompok saya Aulia Awani. Di sini kami ingin menjelaskan tugas transmisi yaitu membahas salah satu jurnal yang dijadikan dalam bentuk visual. Nah, di sini kami membuat poster. Nah, untuk materinya itu perbandingan antara HVAC sama HVDC untuk perbandingan efisiensi dalam konteks transmisi. Jadi, apa itu transmisi? Transmisi itu adalah media yang digunakan untuk mentransmisikan daya listrik dari pembangkit listrik sampai pada saluran distribusi, hingga daya listrik dapat sampai pada konsumen atau pengguna listrik. Kenapa sih harus ada transmisi HVAC? Transmisi jarak jauh menyebabkan rugi daya dan penurunan tegangan, sehingga harus menaikkan tegangan agar arus dan rugi daya lebih kecil. Karena itu dibutuhkan HVAC. Lalu kenapa ada transmisi HVDC? Beberapa pembangkit energi terbarukan seperti PLT angin lepas pantai berada jauh dari konsumen dan memiliki medan sulit untuk pemasangan kabel. Karena itu, dikembangkan sistem transmisi HVDC yang lebih sesuai. Di sini ada 4 kelebihan dari sistem transmisi HVDC. Yang pertama, menekan rugi daya dan lebih efisien dalam jarak jauh. Maksudnya adalah dengan menggunakan transmisi HVDC, rugi daya bisa tekan dan bisa menunjang kebutuhan dari pengguna listrik itu sendiri, baik itu konsumen maupun energi. Kenapa rugi daya bisa ditekan? Karena HVDC tidak mengalami reaktansi induktif dan kapasitif yang signifikan seperti pada HVAC. Yang kedua, HVDC tidak memerlukan kompensasi reaktif. Kelebihan yang kedua yaitu cocok untuk offshore. Seperti yang tadi sudah dijelaskan, transmisi HVDC lebih diuntukkan ketika pembangkit berada di lepas pantai karena lebih mudah dalam mentransmisikan listrik. Tiga, Yaitu yang ketiga ada lebih ekonomis. Kenapa bisa disebut dengan lebih ekonomis? Karena pada jarak jauh meskipun biaya terminalnya lebih mahal dan perlu transmisi lebih rendah sehingga total biaya lebih murah jika jarak transmisi semakin panjang. Dan itu ada ketiga lebih presisi. Kenapa lebih presisi? Karena memiliki kemampuan kontrol daya yang berpresisi dengan kontrol tegangan dan arus melalui terminal konverter dan inverter. Oke, di sini ada kelebihan dari HVAC, yaitu diuntungkan pada jarak pendek. Nah, di sini ada yang terakhir ada kesimpulan, yaitu kesimpulannya yang pertama ada HVAC dan AVDC dibutuhkan untuk menjaga kualitas tegangan akibat rugi daya. Yang kedua, ada dari beberapa aspek penggunaan transmisi lebih diuntungkan dibandingkan transmisi lain. Yang terakhir yaitu AFDC dinilai lebih cocok untuk transmisi jarak jauh karena lokasinya dengan medan sulit dan seperti pembangkit overshare. sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.